Tere, mul on väga hea meel teile siis tutvustada täna Lemur Dobit, kelleks on? Mina! Väga lahe. Et Kristel, mis me siis teeme? Mis me siis teeme Dobiga? Dobiga koos me üritame väikesed lapsed, siis kuna nad nii kui nii jooksevad, kui tehnika vidi nad käes, siis paneme sinna sisse hea meelega ühe pisikese leemuri Dobi, kes siis aitaks väikestel lastel õppida midagi kasulikku, midagi head ja et nad saaksid nutikaks, mitte ainult nuti vidina raames, vaid ka sealt kaugemale ja suuremaks. Ja minul on väga hea meel olla leemur Dobi hääleks ja ma loodan, et teie annate ka oma hääle leemur Dobile, aga siis ainult virtuaalselt. Ma teen selle rääkimise osa ära. Hoppadi hopp!